Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pesanannya dari Bapak Amin Namroleh. Kita mau jelaskan di sini ini sebenarnya seperti ini. Nanti masuk ke dalam. Nah, ini bisa dicopot seperti ini. Ini pakai timernya pakai digital dan ini mengatur kecepatan. Oke, kita press. In this car, you don't exist. Don't tell me what to do when you lose your keys and you crash into. In this life, I don't exist. Don't tell me what to do. You look pretty young for someone with a PhD. Are you really my dad? Seperti itu, kecepatannya bisa dikecilin dan digedein. Terima kasih.